komann nou liniver. Nou nepli per bann gran dada, ek nou lipie, ek nou lame, pou fer sime lor zot zenou, parey nou fini dan tou tan tou. Lae, wati lae. Wati lae. Lae. Wati lae. Koz mem koze, dimoun napa le sanze, zot anvi danse. Si zot dir nou pe viv koumsa, koz sakenn finn get so prop lintere. Veteran, telman li ti vole, li kokin dan so pos palto pou li met dan so pos deryer. Nou lepep finn degoute, ar li pase. Bouze toufe enn sel, lanatir va respir enn nouvo. Fer atansion, get dan dilo, bon rekin pe tourne, me nou isi nou dan dilo. Nou koumadir 1.2 milion tazar. 1.2 milion tazar. Enn bann zanfan dan bor dilo, zot pe atann sa bato. Bato a pe retourne parski ena boukou de bato. Enn bann zanfan dan bor dilo, zot pe atann sa bato la. Bato a pe retourne, ena boukou de bato. Enn ti bato dan losean, so kapitenn, destinasion a pe retourne. Enn ti bato dan losean, so kapitenn, sa bato la, apre enn netwayaz, zoli laviv. Aret mwa, mo dir, ok, pena problem, mo'nn fini fer 130 balad. Linn aret mwa, li kontigne, me li bon, pou lepep sa zafer la, pans bien, pou lepep sa. Linn aret mwa. Me kan ou dan MBC, ou dan gouvernman, ou pa gagn drwa fer polision. Mo krwar Bondie inn koz ar zot yer, met li deor. Met li deor, me met mwa deor. Mwa avek enn libreri, avek zot kouraz, tou deor la. Me mo'nn gagn lokazion. Mo'nn trouv sa lokazion la vini divan nou pomdeter, divan nou laport. Kisannla ki bizin ras sa? Noumem. Pa lezot vini, vinn rase. Nou kapav donn enn koudme, nou donn enn tigit dan to lakaz. Mo al fer enn balad dan vilaz, mo al rod plezir lanatir. Zozo konde anvole, tilapia sot sote. Larivier pe danse, divan pe fer lamizik dan bwa. Mo al fer enn balad dan vilaz, mo al rod plezir lanatir. Zozo to konde anvole. Medak ti la, volay, papa darwaza khatkhatay. Bijli jaise maya uthe, papa ke bhook lagana. Na pena pasians, ala li kriye, mama gagne. Bizin gete kouma koumsa. So dilo, apre so pe, bizin lav so lipie. So ti plas fina, la, la, la. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lete gri, li tir dile. Li kas dibwa, li met dite. Nou pa oule sa. Bon, e mersi Bay Kissan. Bay Kissan, enn frer, kouma zot pe sant Krapo Kriyan Bhojpuri. Sa ki pli extra ladan, me Bay Kissan inn invite dan Flacq pou sant Krapo Kriyan Bhojpuri. Enn gran aplodisman pou Bay Kissan. Kouma zot kone, bann frer, mo remersie zot pou koumanse, zordi zot prezan lor laplas Taxi Ladriv. E mo kone tou sa dimoun ki divan mwa la, se bann dimoun ki ena leker. Se bann dimoun, bann bon patriot, bann dimoun ki krwar dan mo mesaz, ki ekout mo mesaz, ki mark prezans zordi. E koumanse, kouma zot trouve, kouma zot nou ti mwayin ki nou fer Ladwiz. Kan mo get Ladwiz, ou get sa vie batiman laba la, mo retourn 50 bann ane alaryer, pe met sort kaki, boukou sofer. Latet zot gete.